مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سأحاول أن أقدم لكم جمل لكي تتكلموا باللغة الفرنسية، وذلك عن طريق تصريف الفعل متر إلى مجموعة من الأزمنة. مثلا je mets، أنا أضع الآن، إذا نتكلم عن الحاضر. je mettrai، سأضع، أنا أتكلم عن المستقبل، سأضع je mettrai. j'ai mis، وضعت في الماضي، إذا هنا تكلمنا عن المستقبل والحاضر والماضي، إذا سأتكلم عن مجموعة من الأزمنة. وأيضا سأستعمل les pronoms personnels il، tu أو les enfants، الأسماء. مثال tu mets، تضع، tu mettras، ستضع، tu as mis، وضعت. وأيضا il met، يضع، elle mettra، سيضع، و il a mis، وضع. إذا سأستعمل مجموعة من الأزمنة وسأقوم بتصريف الفعل متر إلى جميع les pronoms personnels. وأيضا سأركب جمل عديدة. الجملة الأولى je mets délicatement mon cadeau dans le sac. Je mets délicatement mon cadeau dans le sac. أنا أضع بلطف هديتي في الحقيبة. Je mets délicatement mon cadeau dans le sac. أنا أضع بلطف هديتي في الحقيبة. إذن هنا je mets، أضع، أو أنا أضع الآن، إذن أتكلم عن الحاضر. je mets délicatement، بلطف، mon cadeau، هديتي، dans le sac، في الحقيبة. إذن je mets délicatement mon cadeau dans le sac. je mets الآن. يمكن أن أقول وضعت، وضعت، j'ai mis، وليس ما، j'ai mis، وضعت. وهنا قمت بتصريف الفعل متر إلى le passé composé، إلى الماضي المركب. ويمكن أيضا أن أقول أنا سأضع. إذا أردت أن أقول أنا أضع الآن سأقول je mets. وإذا أردت أن أقول أنا وضعت في الماضي سأقول j'ai mis، j'ai mis. وإذا أردت أن أقول أنا سأضع في المستقبل سأقول je mettrai. إذن je mettrai délicatement mon cadeau dans le sac. Je mettrai délicatement mon cadeau dans le sac. Je mets avec S، وضعت الآن. je mettrai، سأضع في المستقبل. j'ai mis، وضعت في الماضي، أي وضعت. أضع je mets، أضع الآن je mets. الآن سأمر إلى tu. Tu mets cet argent dans ta poche. تضع هذا المال في جيبك. Tu mets cet argent dans ta poche، تضع هذا المال في جيبك. إذن tu mets، أنت تضع. إذن نتكلم عن الحاضر، le présent. cet argent، هذا المال، dans ta poche، في جيبك. tu mets cet argent dans ta poche، تضع هذا المال في جيبك. يمكن أن أقول، يمكن أن أتكلم عن الماضي وسأقول وضعت، وضعت هذا المال في جيبك. إذا أتكلم عن الماضي. وضعت سأقول tu as mis، tu as mis، tu as mis cet argent dans ta poche. tu as mis cet argent dans ta poche، أي وضعت هذا المال في جيبك. tu as mis، أتكلم عن الباسي كومبوزي، الماضي المركب، يعني tu as mis، وضعت. الآن سأقول ستضع في المستقبل، ستضع في المستقبل.
سأقول tu mettras avec S. Tu mettras cet argent dans ta poche. Tu mettras cet argent dans ta poche. ستضع. Tu mettras ستضع. إذن قلنا تضع الآن tu mets. ستضع في المستقبل tu mettras. وضعت في الماضي tu as mais. الآن سأمر إلى il. Il met la table pour aider sa maman. Il met la table pour aider sa maman. Il met يضع la table الطاولة pour aider sa maman لمساعدة والدته. Il met la table pour aider sa maman. Il met يضع la table الطاولة pour aider sa maman لمساعدة والدته. Il met la table pour aider sa maman. Il met la table pour aider sa maman. يضع الطاولة لمساعدة والدته. Il met. إذا أردنا أن نقول سيضع في المستقبل سيضع الطاولة لمساعدة والدته سنقول il mettra la table pour aider sa maman. Il mettra في المستقبل il mettra la table pour aider sa maman. Il mettra. وإذا أردنا نقول في الماضي وضع الطاولة لمساعدة والدته سنقول il a mis la table pour aider sa maman. Il a mis la table pour aider sa maman. وضع الطاولة لمساعدة والدته. إذا تكلمنا عن الحاضر سنقول il a mis يضع. وإذا أردنا نقول سيضع سنقول il mettra. وإذا أردنا نقول وضع في الماضي سنقول il a mis. الآن سأمر إلى nous. Nous mettons notre uniforme pour aller à l'école. Nous mettons notre uniforme pour aller à l'école. نضع الزي الرسمي الخاص بنا للذهاب إلى المدرسة. إذن nous mettons نضع الآن أو نلبس الآن notre uniforme أي الزي الرسمي الخاص بنا. الزي الرسمي الخاص بنا pour aller à l'école للذهاب إلى المدرسة. Nous mettons notre uniforme pour aller à l'école. Nous mettons notre uniforme pour aller à l'école. نضع الزي الرسمي الخاص بنا للذهاب إلى المدرسة. إذن هنا تكلمنا عن nous mettons. نحن نضع الآن. نحن نلبس الآن الزي الرسمي الخاص بنا. إذن nous mettons notre uniforme أي نلبس الزي الرسمي الخاص بنا. إذن nous mettons يمكن أيضا أن نقول nous mettrons. Nous mettrons أي سنضع. nous mettrons سنضع. nous mettons نضع الآن. nous mettrons سنضع في المستقبل. nous mettrons سنضع في المستقبل. ويمكن أيضا نقول nous avons mis أي وضعنا في الماضي. nous avons mis notre uniforme pour aller à l'école. Nous avons mis notre uniforme pour aller à l'école. أي وضعنا الزي الرسمي أو الزي الخاص بنا للذهاب إلى المدرسة. في الماضي nous avons mis أي وضعنا. nous mettons نضع الآن. nous mettrons سنضع. إذا nous avons mis وضعنا في الماضي. nous mettrons سنضع في المستقبل. nous mettons
نضع الآن. إذا nous mettons notre uniforme pour aller à l'école. الآن سأمر إلى vous. Vous mettez vos manteaux. Vous mettez vos manteaux. تضعون المعاطف الخاصة بكم، أي تلبسون المعطف. تلبسون المعطف. Vous mettez vos manteaux. تلبسوا المعطف، تضع عنك المعطف، تضع عنك المعطف. إذن vous mettez vos manteaux. تضعون معاطفكم أو المعاطف الخاصة بكم. مونتو المعاطف إن كانت صحيحة أرجوكم أن تكتبوا في التعليق ما هو جمع معطف، هل هو المعاطف أو لكي تساعدني على الترجمة. إذن vous mettez vos manteaux. تضعون المعاطف الخاصة بكم. الخاصة بكم. إذن vous mettez vos manteaux. تضعون المعاطف الخاصة بكم. يمكن أيضا أن نقول ستضعون المعاطف الخاصة بكم. ستضعون vous mettrez vos manteaux. vous mettrez vos manteaux. ستضعون المعاطف الخاصة بكم. vous mettrez vos manteaux. ستضعون المعاطف الخاصة بكم. أو يمكن أيضا أن نقول وضعتم في الماضي. وضعتم المعاطف الخاصة بكم. سنقول vous avez mis. Vous avez mis vos manteaux. Vous avez mis vos manteaux. أي وضعتم المعاطف الخاصة بكم. Vous avez mis vos manteaux. وضعتم المعاطف الخاصة بكم. إذا أردنا أن نقول وضعتم المعاطف الخاصة بكم نقول vous avez mis vos manteaux. وإذا أردنا أن نقول ستضعون المعاطف الخاصة بكم نقول vous mettrons vos manteaux. vous mettrons vos manteaux. وإذا أردنا أن نقول تضعون الآن le présent. تضعون الآن الحاضر نحذف فقط R وتصبح vous mettez أي تضعون. وإذا أضفنا R تصبح vous mettrez أي ستضعون. وإذا قلنا vous avez mis أي وضعتم في الماضي. الآن سأمر إلى ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. Ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. يضعون الكثير من الأشياء في حقائبهم. Ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. Ils mettent يضعون beaucoup de choses الكثير من الأشياء dans leur sac في حقائبهم. dans leur sac في حقائبهم. Ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. هنا أتكلم عن يضعون حاليا أي في الوقت الراهن أي الآن. يضعون الآن حقائبهم أو يضعون الآن كثير من الأشياء في حقائبهم الآن. Ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. Ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. يمكن أيضا أن نقول سيضعون ils mettront. سيضعون ils mettront ONT. Ils mettront beaucoup de choses dans leur sac. Ils mettront beaucoup de choses dans leur sac. سيضعون الكثير من الأشياء في حقائبهم. Ils mettront beaucoup de choses dans leur sac. يمكن أيضا أن نقول ils ont mis beaucoup de choses dans leur sac. Ils ont mis beaucoup de choses dans leur sac. يعني وضعوا الكثير من الأشياء في حقائبهم. Ils ont mis beaucoup de choses dans leur sac. وضعوا الكثير من الأشياء في حقائبهم. إذا أردت أن أقول وضعوا الكثير من الأشياء في حقائبهم وقوم بتصريف الفعل متر
il a le passé composé فإنني سأقول ils ont mis وضعوا. وإذا أردت أن أقول سيضعون سأقول ils mettront سيضعون سيضعون ils mettront beaucoup de choses dans leur sac. وإذا أردت أن أقول يضعون فإنني أقول ils mettent يضعون فإنني أقول ils mettent beaucoup de choses dans leur sac. ويمكن أيضا أن نقول سأحذف مثلا il وأضع شادي et Younes mettent beaucoup de choses dans leur sac. Shadi et Younes mettent beaucoup de choses dans leur sac. Ou Karima et Younes mettent beaucoup de choses dans leur sac. Ou les enfants, ou les garçons. Les enfants mettent beaucoup de choses dans leur sac. Les enfants mettent beaucoup de choses dans leur sac. Ou les enfants mettront beaucoup de choses dans leur sac. Les enfants mettront beaucoup de choses dans leur sac. Ou les enfants ont mis وضعوا في الماضي ont mis beaucoup de choses dans leur sac. Les enfants ont mis beaucoup de choses dans leur sac. أي وضعوا الكثير من الأشياء في حقائبهم. Les enfants ont mis beaucoup de choses dans leur sac. الأطفال وضعوا الكثير من الأشياء في حقائبهم. يمكن أيضا تصريف الفعل mettre إلى الماضي القريب أو المستقبل القريب. Le passé récent الماضي القريب. Le futur proche المستقبل القريب. إذا أردت أن أقول أنا وضعت للتو سأقول je viens de mettre délicatement mon cadeau dans le sac. إذن هنا je viens de mettre وضعت للتو أي قبل قليل قبل ثواني قليلة قبل دقائق قليلة أو ساعات قلائل. إذن je viens de mettre délicatement mon cadeau dans le sac. عندما تجد je viens قبل de والفعل اعلم أنه le passé récent. إذن ستبقى mettre على حالها à l'infinitif ونضيف de ثم نقوم بتصريف الفعل venir إلى الحاضر. Je viens de mettre وضعت للتو. Tu viens de mettre وضعت للتو. Il vient de mettre il vient avec T. Il vient de mettre وضع للتو. Nous venons de mettre وضعنا للتو. Nous venons de mettre وضعنا للتو. مثلا nous venons de mettre délicatement notre cadeau. Nous venons de mettre délicatement notre cadeau dans le sac. أي وضعنا للتو هديتنا في الحقيبة. أو vous venez de mettre délicatement votre cadeau dans le sac. أي وضعتم للتو هديتكم في الحقيبة. يمكن أيضا أن نقول ils viennent وضعوا ils viennent de mettre délicatement وضعوا بلطف ils viennent de mettre délicatement وضعوا بلطف. الآن سأمر إلى le futur proche. هنا تكلمت عن الماضي المركب le passé récent. نستعمل الفعل venir مصرف إلى الحاضر نضيف له de وأيضا الفعل الانفينيتيف سواء mettre أو manger أو أي شيء آخر. الآن سأتكلم عن le futur proche. سنستعمل في le futur proche الفعل aller مصرف إلى الحاضر je vais وسنحذف de. Je vais mettre délicatement. سوف أضع قريبا أو بعد لحظات أو بعد دقائق.
Je vais mettre délicatement mon cadeau dans le sac. Je vais mettre délicatement mon cadeau dans le sac. Je vais mettre délicatement mon cadeau dans le sac. سأضع بلطف. Je vais mettre. ستضع بلطف. نقول tu vas mettre. ستضع بلطف. Tu vas mettre. Délicatement. ستضع بلطف. Il va mettre. Il va mettre. سيضع بلطف. Il va mettre délicatement. سيضع بلطف. Il va mettre. يعني سيضع بلطف بعد دقائق أو بعد ثواني أو يعني عما قريب. Le futur proche. المستقبل القريب. Il va mettre. Nous allons. Nous allons mettre. Nous allons mettre. سنضع. Nous allons mettre. سنضع بلطف. Vous allez mettre. Vous allez mettre délicatement. ستضعون بلطف. Ils vont mettre. Ils vont mettre. سيضعون بلطف. Ils vont mettre. سيضعون بلطف. Ils vont mettre délicatement. سيضعون بلطف. Ils vont mettre délicatement. Ils vont mettre. سيضعون عما قريب أو قبل ثواني أو قبل دقائق. إذن هنا le futur proche. Le futur proche نأخذ الفعل على مصرف إلى الحاضر مع الفعل الانفينيتيف. إذن le futur proche هو المستقبل القريب. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.